Oke, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita masih diberi masalah, yaitu TV LG nyalanya lama, nunggu dulu seharian, dan LED-nya kedip-kedip semacam kurang tegangan. Kita langsung menyimpulkan bahwa mungkin di power supply dia masih kurang. Makanya yang kita curigai adalah elko bagian regulator. Mari kita lorot, Mas. Iya. Setelah dilorot kita balik dan kita menuju ke elko bagian regulator di sini. Ya, di situ, Mas. Lalu kita ganjel biar kepenak. Lalu kita harusnya diukur, Mas. Ukur elko di bagian 400 volt yang isinya sekitar 250 volt lebih. Di sini kalau diukur 274 atau 78. Kita cek di bagian elko 25 volt yang isinya sekitar 18 volt. Nah, dia cuman ada 12 atau 13 volt. Lalu kita shortkan dulu pakai solder biar enggak nyetrum, dan kita sedot dan ganti elko tersebut. Nah, kasih unjuk niki di bagian mriki ya. Nih sudah mungkin sudah melendung ya, botak dia. Lalu kita cabut dan kita gantos dengan, kalau bisa dengan nilai yang sama. Lalu elko tersebut bernilai 220 mikrofarad, 25 volt ya. Lalu kita gantos, kita solder. Hati-hati panas ya, Mas. Lalu kita ukur berapa nilai voltasenya sekitar. Ayo, Mas. Iya, sekitar 18,4 volt. Tegangan sudah bagus, sudah masuk, dan kita lihat penampakannya bagaimana. Ya, wisora kedip-kedip, Mas. Dan alhamdulillah TV sudah tidak kedip-kedip atau langsung dia nyala. Kita cek penampakan, Mas, di depan. Dan ternyata ada masalah fokus. Kita lanjut.